Rüyada balgamla öksürmek daha dikkatli hareket ederek böylece daha rahat edeceğine, derdinin, kederinin dağılacağına, bu süreçte hayatın kıymetinin farkına varacağına, rakiplerin yapabileceği kötülüklerin sevilen kişiler tarafından engelleneceğine, yaptığı işlerin kendisine başarı ve bol kazanç getireceğine, alacağınız bir davetin sizi sevindireceğine rivayet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri, rüyada balgamla öksürmek daha dikkatli hareket ederek böylece daha rahat edeceğine, tüm hastalıklarını, dertlerini, üzüntülerini ve acılarını unutacağına, bazı ortaklıklar kurarak kendisini çok üst seviyelere taşıyacak çeşitli işlere gireceğine, eğer hayatı zaten yolunda gidiyor ve olumlu şekilde sürüyorsa bundan sonrasında da sıkıntıya ve zorluğa düşmeyeceğine, sorunların yakın bir zaman içinde kesin çözüme kavuşacağına, geçim sıkıntısı çekiliyorsa maddi açıdan rahata erileceğine rivayet etmektedir. Rüya tabiri kitabına göre çok sevilip sayılacağına, derdinin, kederinin dağılacağına, kazanç elde edileceğine, yeniden daha güzel bir hayat düzeni kurmaya, yanlış ve kötü yollara sapmayacağına, ağız tadının yerinde olacağına yorumlanır. Rüyada balgamla öksürmek ruhuna ilaç gibi gelecek ve onu iyileştirecek kadar hayırlı gelişmeler yaşayacağına, bu süreçte hayatın kıymetinin farkına varacağına, büyük bir başarı kazanarak maddi ve manevi olarak çok büyük bir rahatlığa ereceğine, kardeşler arasında kısa süre önce yaşanan tartışmaların bitirileceğine, işlerinin bir türlü düzeleceğine, kötü bir kişinin yaptığı üçkağıtlara karşı göğüs gerilip o kişiyi doğru yola çekeceğine alamet ettiğine inanılır. Rüya tabirine göre evlendiklerinde eşleri tarafından çok sevileceklerine ve saygı göreceklerine, el üstünde tutulacakları bir hayatları olacağına, rakiplerin yapabileceği kötülüklerin sevilen kişiler tarafından engelleneceğine, çok büyük bir iş şansı kazanılacağına, yakınlarının sorunların aşılması konusunda yardım edeceğine, maddi ve manevi olarak çok büyüyeceğine, örnek insan olacağına yorulur. Rüyada balgamla öksürmek yaptığı işlerin kendisine başarı ve bol kazanç getireceğine, hayalini kurduğu mevkiye ya da okula kavuşacağına, hayırlı bir işe iştirak edileceğine, çok rahat bir hayata merhaba diyeceğine ve eline geçen imkanlar zengin biri olacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından yakın bir zaman içinde herhangi üzüntü çekmeden kurulacağına, atılacak adımla birlikte çok iyi bir mevkiye giden bir yolun açılacağına tabir olunur. Tabirciye göre çok büyük ve hayırlı destekler kazanacağına, alacağınız bir davetin sizi sevindireceğine, yetimleri ve öksüzleri sevindireceğine, amaçlarına ve hedeflerine kavuşmak için engel tanımayacağına, sıkıntılarının ve sorunların yakın bir zaman içinde eline geçecek olan para ile sona ereceğine, maddi ve manevi sorunların ortadan kalkacağına, büyük başarılar kazanılacağına, çok rahat edilecek bir döneme girileceğine rivayet eder.